Ачымазара аанкыларазы иарбоу аԥҟарақәа рықәныҟәара ахылаԥшра арҭоит амчратә усбарҭақәа. Ас еиԥш аусқәа еиҿкаауп Гагра ақалақь аҿгьы. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны ишьақәдыргылаз аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо, насгьы акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы араион анапхгара имҩаԥырго аусурақәа реилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ Гагра араион иаҭааит. Иахьа иҳамоу ачымазара убри инхырҟьаны, рхыԥхьаӡара ҳармаҷит. Аусбарҭақәа рҿы аус зуақәо рызегь аус рҿы имнеира азыҳәаны аӡәык, ҩыџьак, кабинет цыԥхьаӡа, аӡәык, ҩыџьак рхыԥхьаӡара ыҟазароуп ҳәа абас аԥҟара ҳамоуп. Уи анеизгьы, ачара хыруа абарҭ аҭыԥқәа рҿы, ҳмилициа аганахьала, ҳСГБ аусбарҭа аганахьала, убарҭ ирыман, рнапы ианын адҵа, лымкаала, рхыԥхьаӡарала еилкааны, апредписание ҳәа зыхьӡу убри ирыҭан, амероприатиақәа амҩаԥгаразы ишахәҭам ҳәа. Авирус цәырҵижьҭеи Гагра араион аҟны ичмазаҩхаз рхыԥхьаӡара 176 рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә аҩны зҽызхәышәтәуа 85-ҩык ыҟоуп, 12-ҩык ахәышәтәырҭа аинфекциатә ҟәшаҿы ишьҭоуп. Дара иахәҭоу ахылаԥшра рыҭоуп. Ачымазцәа рыхәышәтәразы иахәҭоу зегь рыла еиқәшәоуп. Абраҟагьы иазгәаҭатәуп, ахәышәтәырҭа иахьатәи аамҭазы акомпиутертә томограф шамам, аха Гагра анапхгара иазгәаҭаны ирымоуп уи аахәара. Уажәазы ахәышәтәырҭа ахыбраҿы ахатәы компиутертә томограф ықәыргылоуп. Уи алагьы ауааԥсыра ирымоуп алшара рыԥҳақәа агәаҭара. Иазгәаҭатәуп, хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа аҭагылазаашьа шрымоу хәыда-ԥсада атомограф ахысра. Уи иацу ахарџьқәа зегьы Гагра араион ахадара ахахьы иагеит. Иара убас аҵыхәтәантәи аамҭазы ачымазара ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацло иахҟьаны, ргәы иҭоуп Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа ахәыҷтәы ҟәшаҿы ишаадыртуа аҿкы чымазара зыхьуа ауааԥсыра ахьышьҭарҵо аҭыԥқәа. Урҭ аусурақәа иаарласны ихыркәшахоит. 50-ҩык рзыҳәаны аҭыԥқәа ҳармазеиуеит, иахьа абарҭ русбарҭақәа аусурақәа ҳарҿуп, ирзыҟаҳҵоит аҭагылазаашьа, ачымазара зыхьыз абра Гагра араион аҿы, џьара Гәдоуҭа имцара азыҳәаны, абра ҳа ҳҿы ихыҟоу ахәышәтәырҭа роура азыҳәан аҭагылазаашьа рзаҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит, убыржәы ҳахалагьы убри иаҳбап. Уаҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы ахәышәтәырҭаҿы аус зуа аҳақьымцәа еиуеиԥшым ацхыраара рыҭаразы уахь имҩахыҵит Гагратәи амедицинатә коллеџь аԥшьбатәи акурс астудентцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп заԥхьаҟа амедицина ахырхарҭала аусура згәы иҭоу Сариа Цәышԥҳа. Апрактика ахь сааит, избан акәзар, сара исылшо ала срыцхраар сҭахуп ичмазаҩцәоу Аԥсны. Ахәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу анеилаҳкаа, ҳҿынаҳхеит ақалақь агәахьы, атранспорт аҿы хаҭалатәи ахыхьчагақәа ахархәара шарҭо аилкааразы. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы иҳақәшәеит ҩ-автобуск, аха урҭгьы ҭацәын. Арныҟәцаҩцәа ражәақәа рыла, ауааԥсыра анырацәахо ахәылбыҽха ауп, зегьы русурақәа рҟынтәи аҩныҟа ианыхынҳәуа. Убри аҟнытә, атранспорт зхы иазырхәо аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкаара ҳцәыуадаҩхеит, аха арныҟәцаҩцәа зегьы асабрадақәа рҿоуп, дара рнапхгараҿгьы ҷыдала уи хылаԥшра арҭоит. Шьымҭан агараж ҳанынҭацо, абас амаскақәа ҳарҭоит, иаҳхаҳҵоит, целый день абас иаҳхоуп. Апассаџьырцәа хаҭалатәи ахыхьчагақәа ныҟәыргома? Апассаџьырцәа иныҟәызго иаҳа ирацәоуп, нас аӡәык-ҩыџьак ақәшәо, нас иҳамам рҳәоит, егьырҭ ыҟан, в основном иаҳа иныҟәыргоит. Анаҩс ҳара ҳаҽԥаҳшәеит Гагра ақалақь аҿы ауаажәларратә крыфарҭақәеи адәқьанқәеи рҟны ауааԥсыра авирус рацәыхьчаразы иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкаара. Раԥхьаӡагьы ҳазҭааз обиектуп ақьафурҭа аӡлагара. Араҟа аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәам иахҟьаны аӡә лакәын аус зуаз, аҭааҩцәа ыҟаӡамызт, убри аҟнытә иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аҳәара ҳцәыуадаҩуп. Анаҩс ҳаҭааит есыҽны ауаа рацәа ахьеизо аҭирҭа ду «Ассорти». Арахь сабрада уҿамкәа аҩналара ҟалаӡом ҳәа иануп, аха аахәаҩцәа реиҳараҩык асабрадақәа рҿаӡамызт, избан ҳәа ҳанразҵаа, еиуеиԥшымыз аҭакқәа ҳарҭон. Исхашҭит. Ишԥашәхашҭи? Схашҭит, схашҭит. Аиеи, бзиоуп, нас, шәгәанала ихымԥадатәиума асабрада ныҟәгара? Гәаанагара шԥаҟоу? Иныҟәгатәуп, иныҟәга. Аҭирҭа ду аусзуҩцәа ракәзар, урҭ акасса иадтәалоуп, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра рымаҵ руеит, аха реиҳараҩык хаҭалатәи ахыхьчагақәа ныҟәыргаӡом. Ҳҭыхратә гәыԥ анырба, изхазҵазгьы ыҟоуп. Аӡәык-ҩыџьак роуп ахыхьчагақәа ныҟәызго. Иахәҭоу асанитартә нормақәа зегьы шәрықәныҟәома? Аиеи, зегьы иахәҭоу рнапы нԥхасқәа рхоуп, амаскақәа рхоуп, зегьы иааиуа, зегьы иақәнаганы зегь ҟарҵоит. Аха ҳара иҳазҳәаӡом ас еиԥш аҭагылазаашьа зехьынџьара иҟоуп ҳәа. Иаҳҳәап, ақьафурҭа «Кавказская кухня»-ҿы аперсонал зегьы асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит. Излаҳалшо ҳрықәныҟәоит, есыҽны иаҳҭоит амаскақәа, ауаа ааиуеит, ауаа ҳзааиуеит, ианааиуа, ачымазара змоу дҳаздырӡом, аӡәыр акры имоума иҳаздырӡом, ҳара аус ҳауеит, есымша ажәлар ҳзааиуа. Амаска ауҭар иаҳа, сгәы иаанагоит, иаҳа еиӷьуп ҳәа. Аҭагылазаашьа угәы иахәартә еиԥш иҟоуп ақьафурҭа «Фьюжн» аҿы. Ара аҭааҩцәа шырацәамызгьы аперсонал асабрадақәеи анапҭарԥақәеи ныҟәыргоит. Адәқьанқәа рҿы акәзаргьы иҟоуп асанитартә нормақәа ирықәныҟәогьы, иҟоуп иара убас хырҩа азҭогьы. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп, ауааԥсыра шамахамзар ҳацәажәара мап шацәыркуаз, урҭ рахьтә иҟан ҳнеира зынӡаскгьы изгәамԥхазгьы, ҳҿаԥхьа ашәқәа зыркуаз. Аҵыхәтәаны иаҳҳәарц ҳалшоит, Гагра араион ахадара аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭакԥхықәрала ишазнеиуагьы, ақалақь иаланхо ауааԥсыра иалагало аԥҟарақәа ирықәныҟәо маҷуп. Шьыжьы инаркны ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҭыԥқәа маҷмызт, аха иҳамҳәар залшом иаҳԥылаз ақалақьуаа реиҳараҩык хаҭалатәи ахыхьчагақәа шныҟәрымго атәы. Ишәгәалаҳаршәар ҳҭахын, аҳәаа аркны ианыҟаз Гаграа ракәын еиҳарак агәынамӡара аазырԥшуаз. Усҟан ауааԥсыра еизаны ақәгыларақәа мҩаԥыргон, иаахтны ирҳәон асезон аартра дара рзын ишыхадаз. Иахьа аҳәара уадаҩуп ҳтәылахь ачымазара аара зыхҟьаз, аха ус ианыҟалахгьы, аҳәынҭқарра аганахьала иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рнаҩсангьы ауааԥсыра ирылшо амаҷ ауп аԥҟарақәа рықәныҟәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.